Hallelujah, hallelujah. Jesus. Wafema satane. Wafema satane. Pezulu wotesu pezulu. Pezulu wotesu pezulu. Hallelujah. Antatutuba ngubingelele umphakathi wasembale unit 14 ekhambeni lika Jesu. Ngiyabingelela bonke abaphathi bendawo, amakhansela, abaholi bonke abasebenza kule ndawo ekhambeni lika Jesu. Ngingakhohlwa ukubingelela umndeni wakaMadlala la sithume khona ugesi ekhambeni lika Jesu. Sanibonani Mphali. Sanibonani Mphali. Amen. Sanibonani Mphali. Amen. Sanibonani Mphali. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Sakubingelela lapha endlini ongenzeka ukuthi uyagula. Ulele emphetheni sakubingelela lapho khona. Sesezwini lenkosi ngiyacela uthathe iBhayibheli lakho ulisondeze eduze kwakho. Sesezwini lenkosi egameni lika Jesu. Sihamba njengokusho kombhalo kaNkulunkulu. Onibingelelayo uqiniso ogazi sibongo. Sikule ndawo somemezela ukuthi khona indoda yafa esiphambanweni. Sizomemezela ukuthi khona umuntu owafa esiphambanweni. uJesu Kristu igama lakhe. Umuntu ongonanga kodwa fela ukuphila komuntu ezokuhlenga ekubhuthisweni kwaphakade. Hallelujah. Kodwa Jesu hazanga solutho. Vele wangithatha Wasawakho. azakuJesu. Sabanga ngicela ufunda kahle asifundele egameni lika Jesu. Sobheka amavesi amafishane bese siyathandaza egameni lika Jesu. Asiziningi izinto sizokhuluma ngazo kodwa sizokhuluma nje ngoJesu. Sizokhuluma ngoJesu indodana kaNkulunkulu. Umuntu wakhetha ukufa ezofela abantu. uJesu esikhuluma ngaye beke wamthatha kwenza kumehluko phakathi kwempilo yakho. uJesu beke wamthatha kungena inhlahla phakathi kwekhaya. uJesu beke wamthatha uqobo lwakho liyashintsha. uJesu beke wamthatha igama lakho liyasulwa encwadini yokufa libhalwe encwadini yokuphila. Ngicela sibhekise lenkosi kwabaseKorinte besibili chapter 5 sobe sesifunda khona uverse 15 egameni lika Jesu. Ngicela ufunda kahle ofundisa nje kumvangeli. Hallelujah. kwabaseKorinte chapter 5 verse 15. abaKorinte besibili chapter 5 verse 15. Noma lapho ekhatha iBhayibheli lakho sibheke kwabaseKorinte besibili
isahluko sesihlanu ivesi lika 15 aphinde omunye ambhekele uIsaiah chapter 53 verse 5 osetholile sifundele egameni lika Jesu la kunekhoma khona aphinde futhi athi ukuphumula aphinde qhubeke. Izwi lenkosi intambama lifundeka kanjena. Isihloko sithi ukulangazelela ikhaya lasezulwini. Isihloko sithi ukulangazelela ikhaya lasezulwini. Uverse 15 ufundeka kanjena ke. Wafela bonke. Wafela bonke. Sizothambali wafela bonke uJesu Kristu. Wafela bonke. Kungaba umlungu noma uIndia noma iluphuhlanga kodwa namhlanje lithi izwi lenkosi uJesu wafela bonke. uJesu wafela bonke including noqobo lwakho. uJesu Kristu wafela esiphambanweni. Malithi izwi lenkosi wafela bonke akafela ngabahle kuphela kodwa wafela izoni. Noma ngabe wathola ingane usekhaya kodwa ngizothi uJesu wafela esiphambanweni. Noma ngabe siyathola igama emphakathini kodwa ngisathi namhlanje kunendoda yafa esiphambanweni ilebhela uqobo lwakho. Noma ngabe uphuma emthelini onjani umndeni ophansi umndeni othelelekile kodwa ngisathi khona indoda eyalenga esiphambanweni ilebhela uqobo lwakho. Noma ngabe kwathiwa kuseze kwalunga oqobeni lakho noma kwifamily yakho kodwa ngisathi namhlanje uJesu wafela bonke. uJesu wafela bonke. Wakhatha ukufa, wakhatha ukulenga esiphambanweni, wakhatha ukuhlushwa, wakhatha ukushawa, wakhatha ukuba amanxeba ukuze umoya ekufeni waphakade. Wafela bonke. Ngicela uphinde ngathi akusokelanga kahle. Wafela bonke. Wafela bonke. Ngizothi nawe wafelwa. Noma lapha ekhaya mhlawumbe indaba esikhulumayo into ongayizwisisa kahle noma into emelana nayo enhlizweni yakho kodwa ngizothi uJesu wafela esiphambanweni. uJesu walenga wakhetha ukufa ukuze ube nokuphila kwaphakade. Ngicela uqhubeke. Ukuze abaphilayo bengabe besaziphilela bona. Amanye amazwi umbhali uveza isizathu sokuthi uJesu akhethe ukuzofa. Isizathu sithi ukuze abaphilayo bangabe besayiphilela bona. Bonke abaphilayo bangaziphileli bona kodwa baphilele yena abafelayo. Sizathi dadewethu impilo ayiphilayo kungabe uphilela yini leyo wakufelayo esiphambanweni. Sizathi baba njengelitha ekhaya kungabe uphilela yena yini owalenga esiphambanweni. Mawami kungabe uphilela yini yena wakufela esiphambanweni. Dadewethu impilo yakho ayiphatha mhlapha kangaka kungabe uphilela yini yena wakufela esiphambanweni. Mfowethu wazinikela kuma-drugs kangaka kungabe uphilela yena yini owakufela esiphambanweni. Wabafela bonke abaphilayo. Asikhulumi ngabasendlulile emhlabeni kodwa abasenomoya uhlangene nomphefumulo ukuze bathi uma benyathela emhlabeni bangahambi njengokufisa kwabo kodwa bahambe njengalowo abafela esiphambanweni. Lo mbuso ake uthathe ubhekise eqobeni lakho ukuthi le mpilo ayiphilayo kungabe uphila yena yini
owakufela esiphambanweni. Abazali mhlawumbe sebekhuzile basho amazwi amaningi, kodwa ngithethe ngabe uphila yini yena owakufela esiphambanweni. Baba njengeleader yekhaya, kungabe ifamily yakho uyilida njengaloko owakufela esiphambanweni. Ngicela siqhubeke. Kodwa baphilele yena owabafelayo. Ukuze baphilele yena owabafelayo, bangaziphileli bona. Jesus. Sakhuluma. Wabuye wavuka. Lithi lenkosi waphinde wavuka. Akhona amakhosi emhlabeni anodumo. Jesus. Amanye ayatuseka. Afa kodwa wazange wavuka. Kodwa endaweni yaseMphali ngizomemezela uJesu owavuka ekufeni, owavuka emathuneni. Lithi lenkosi bamphanyeka esiphambanweni. Baqale bamshaya bamhlupha. Wavuza igazi emzimbeni walenga. Bambulala bamphatha. Bathi bayamvalela emathuneni. Bayamgwaba njengokujwayelekile ukuthi wonke umuntu ofayo uyawuvalela ethuneni. Washo ukuthi bavalele omunye umuntu, bavalele uJesu Kristu oyindodana kaNkulunkulu onikeziwe amandla okuthaqoba ukufa. Amanye amazwi uJesu wavuka ekufeni, bangabe uzinikela kuyena, awuzinikele enkosini eyahluleka ukunqoba ukufa. Asiphuthume kafishane siye laphayana ku-Isaiah chapter 53. Sobe sesifunda nakhona amavesi amafishane bese siyathandaza egameni likaJesu. Kodwa nje ake unothe nokuthi wafela bonke. Wafela bonke. Jesu wafela bonke. Jesu walenga esiphambanweni. Jesu wafa efela ukuphila kwakho. uJesu wakhetha ukufa ukuze uphiwe amandla okumelana nokufa, uphiwe amandla okumelana nesono, uphiwe amandla okumelana nakho wonke ungalungi. Asifunde Isaiah 53 verse 5. Yebo. Yalinyazwa ngenxa yeziphambeko zenu. Lithi lenkosi yebo yalinyazwa. Mafunda encwadini kaJohane uyathola ukuthi uJesu walinyazwa, washawa emzimbeni. Mhlawumbe mangase ngithi umnaba kafishane, isiswebhu eshawa ngaso kwakuyiswebhu esinamathambo, othi mangabe umshaya ngaso enyameni bese ixephula igazi, ixephule inyama bese kuphuma igazi emzimbeni. Lithi lenkosi yalinyazwa, indodana kaNkulunkulu engonakha, kodwa yalinyazwa. Jesu walinyazwa engonanga engenzanga lutho, kodwa lingazela ukuphila kwakho. Ngicela siqhubeke. Yathotshozwa ngobubi bethu. Yathotshozwa ngobubi bethu. Sengengasho ukuthi uJesu akasazanga isono, kodwa lithi lenkosi wathotshozwa. Isizathu sokuthotshozwa ingenxa yobubi bethu. Into yaqala ensimini yase-Eden, lapho uNkulunkulu ayebekile umyalo, waqhamuka inyoka yalinga umuntu wesifazane, waqeda naye wadla lapho angadli khona, wanikeza wesilisa ubaba wakhe, kwavela into ekuthiwa isono. Lithi lenkosi njengoba sizaliwe ngembewu ka-Adamu beno-Eva, sonke sonile. Ngamanye amazwi wonke umuntu mubi, wonile phambi kaNkulunkulu. Lithi lenkosi yakhotozwa ngenxa yobubi bethu. uJesu wakhotozwa ngenxa yobubi bakho. uJesu wakhotozwa, Jesu washawa
waxotshozwa ngenxa yobubi bakho, ukuze wena ube ngophilileyo, ube ngophila amaqondana nesono. Ngicela siqhubeke egameni likaJesu. Isijeziso sasiphezu kwayo. Lithi lenkosi isijeziso sasiphezu kwakhe. Ngamanye amazwi umuntu bejeziswa usuke onile. Njengalokhu umuntu ayonile phambi kaNkulunkulu wakufanelekile ukuthi kube uyena ojeziswayo. Kodwa uJesu wasuka emazulwini wehla wazofa esiphambanweni. uJesu wakufela. Kade wethu uJesu wakufela. uJesu wajeziswa. Nako kufanele ngakujeziswa wena. Kodwa uJesu wakhetha ukufa esiphambanweni. Sesothandaza egameni likaJesu. Angabe unesifiso sokusondela noma uyagula noma uyiphi inkinga onayo. Sicela usondele eduze. Sizele wena. Sishiye emakhaya ethu sizele wena. Jesu wafela bonke. uJesu wafela bonke. Jesu wafela bonke. uJesu wabafela bonke. uJesu wakufela. Hallelujah. Jesu wakufela. Jesus. Nathi indothana kaNkulunkulu. Nathi indothana kaNkulunkulu enguKristu Jesu. Nkosi yami. Engumuntu ohluzwa. Engumuntu oninyazwa. Jesus. Engumuntu okhotozwa. Thatha uJesu uphile. Thatha uJesu ibisikalo esisha. Hallelujah. Thatha uJesu igama lakho lilotshwe encwadini yokuphila. Hallelujah. Thatha uJesu igama lakho lisule encwadini yokufa. Jesus. Akhona amanye amakhosi angaphandle adunyiswayo natuswayo enza imisebenzi etusekayo, kodwa ngizotha yawushaya inkosi uJesu. Kuwo wonke amakhosi adunyiswayo natuswayo awazange afe esiphambanweni, futhi yothi inkosi eyafe esiphambanweni uKristu Jesu. Nangu uJesu. Nangu uJesu. Mfowethu nangu uJesu. Wena lapha endlini nangu uJesu. Nangu uJesu. Nangu uJesu mahala. Nangu uJesu ngakhipha imali kuye. Wonke abantu abasiza emhlabeni ukhipha imali. Kodwa mawuza kuJesu akudingakala imali. Kodwa ukukholwa ukuthi wafa esiphambanweni efela uqobo lwakho. Nangu uJesu. Sizokhuluma kubantu asebephila impilo abathi bahlulekile. Sizokhuluma nensizwa ezithi sesihlulekile ukuphuza utshwala, sibiphuza noma singasathandi. Sizokhuluma nodadewethu abaphila impilo yokuzichaphaza esonweni ukuthi bayisekhona impilo engcono. Sizokhuluma nabantu abaphelelwe iphepha abangasabona ukuthi kuyophinde kulunga empilweni yabo. Kodwa sithi nangu uJesu owakufela esiphambanweni. Sizokhuluma kubantu abagulayo, kodwa sithi nansi indothana kaNkulunkulu eyashaya imvimbo ngemvimbo ukuze abantu baphiliswe enyameni. Mangabe uthatha uJesu uba nokuphila kwaphakade. Kukhona impilo bese kubakhona ukuphila. Okungenzeka ukuthi uyaphila enyameni kodwa unako ukuphila kwaphakade. Mangabe ufa ungabe unako ukuphila kwaphakade. Makuthiwa namhlanje umphefumulo wakho uyathathwa, ungabe uzembona yini uNkulunkulu. Makuthiwa ngo-12 ebusuku uNkulunkulu uyawubiza umphefumulo wakho. Mawufa ngabe uzembona yini uNkulunkulu. Sizothi nangu uJesu wafela bonke. Nangu uJesu wafela bonke. Dadewethu nangu uJesu. Nangu uJesu. Bantu basemphani nangu uJesu.
uJesu wafa esiphambanweni. Nangu uJesu walenza esiphambanweni. Nangu uJesu wancama ukuphila kwakhe. Wakuthenga ukusuke nokuphila kwaphakade. Sesiyothandaza egameni likaJesu. Asizele abaningi kodwa sizele wena. Wena lapha endlini sizele wena. Wena lalele sizele wena. Sizele wena ntambama. Sizele wena. Nangu Jesu. Nangu Jesu. Nangu Jesu mahala. Thatha Jesu benokuthula. Bewathatha Jesu. Ungena inhlanhla phakathi kwekhaya. Bewathatha Jesu. Uthola ukuphila ngaphakathi. Ngicela usondele eduze. Mangabe unesifiso sondele eduze. Sesiyothandaza egameni likaJesu. Noma uyakhula sondele eduze egameni likaJesu. Asiphinde sithi ukuhlabelela amafishane lomhlabeleli. Sesiyothandaza egameni likaJesu. Go to Jesu. Azama solutho. Mthatha. Epi Jesu. Go to Jesu. Sekhatheleka akuphicamelisa athi ngumntwana wakhe athi ngomwele athi ngohlanziwe athi ngokhatheleliwe uqala uphila impilo yokuphilela uJesu yokuphilela uNkulunkulu sesimeni sasiyathandaza egameni likaJesu nanti awa elisi Namumzuzu okuze kuJesu. Abanye basoze baphinde bathola lethuba. Kodwa sethi nanti ithuba elihle. Nanti ithuba elingathwayelekile. Nanti ithuba elikayisivele. Nanti ithuba elihle lokuza kuJesu. Nanti ithuba elihle lokuthi yakhe izalwe kabusha. Nanti ithuba elisha lokuthi ubishaka esisha. Singimemela kuJesu. Singimemela kuJesu. Singimemela kuJesu ofelayo. Singimemela ngothandani. Nengakubuza ukuthi wenzani. Nengabuza amacala akho. Kodwa vele ikuthethelele. Ikwenza ube isidalwa esisha. Uqala uphile emhlabeni. Uphile impilo yokuthokozisa uNkulunkulu. Nakhona abantu bethaba ukulunga. Kodwa ngamandla avele kuye. Lowo wamhlela esiphambanweni. Ophile impilo.
sizele nina wena lapha endlini sizele wena wena lele lapha endlini sizele wena wena phakathi kwethu sizele wena mhlobo wami ongenzeka ukuthi imali yakho sowuspendile uhamba uzama usizo kodwa usizo wangalithola kule ntambama ngizothanda uthwala uJesu ngizothanda uthwala uJesu wabafela bonke bathabantu linyaziwe lithi silenkosi noma umpheke ebusweni wengabukeki kwabalwa nezoni engesisoni soni kodwa kuzo zonke izoni sifumane kuphela kuphakathi ukuzithoba lapho khona bangabothi ngelizwiliso lenkosi ekuzwile uNkulunkulu ukhulumisana nokuphila kwami bengiphila impilo matamasa bengiphila impilo engamthokozisa uNkulunkulu bangabe usibona isidingo sokuthi uyisoni phambi kaNkulunkulu kizothi nangu uJesu othi momthatha impilo yakho ingabe safana othi momthatha ube nomehluko othi momthatha uqala umishalo esisha awuzuze umbuzo ukuthi ngawufa kungabe uzambona yini uNkulunkulu bakuthiwa mhlambe manje basuka umphefumulo wakho uyathathwa kungabe uzambona yini uNkulunkulu ngaphesheya Jesus ngicela lapho khona mangabe uthi Nkosi Jesu ngiyakwamukela ngiyacela uthathe isandla sakho sako right usibeke ofalweni noma enhlizweni esinye siphakamisele emazulwini okusay noma uphawu lokuthi you surrender uzinikela kuNkulunkulu impilo yakho uyinikela kuKristu Jesu lapho khona phakamisa isandla sakho usiphakamisele kuNkulunkulu wena wakudalayo yena futhi ozothi ufa uzilande futhi kuye lapho khona phakamisa isandla sakho phakamisa isandla sakho phakamisa isandla sakho phakamisa isandla sakho lethuba soze walithola nathi thubelise sisakulinda sizele wena lapha endlini bakuthi phuma egethini uze ngaphambili sizele wena asisuki singakubonile sizele wena lapha ekhaya sizele wena uNkulunkulu uthi khona yedwa onokwesaba kunoyedwa ozuvana enhliziyweni yakhe ngikhuluma nawe wena ozuvana ozokwesaba wena
ukuphuthumela ulapha endlini ngizele wena nanguJesu okufelayo sizohlabelela sisuki singakubonanga